สวัสดีครับท่านผู้ใดที่นำกล้องมาเรคคอร์ดนะครับถ้ามีติดไวเลสนะครับรบกวนเปิดไวเลสด้วยนะครับจะขอเช็คสัญญาณนะครับเนื่องจากว่างานของเรามีการทำไลฟ์นะครับจะขอเช็คสัญญาณไวเลสนะครับขอบคุณครับ All right, welcome. Glad to see so many people here today, especially with the rain. We know how Sukhumvit is in the rain. It is a mess. So thank you for everybody waking up early, coming down here this wet day. So appreciate it. Thank you very much for coming. We're BRI, Bioresource International, for those of you who hasn't heard or seen about us before. We are here to announce and really start presenting our latest generation of science that we have generated. So we are very excited to have it here to share it with you today. But before we get into that, let me go through a little bit of the program today. So we have two speakers joining us, one virtual and one is in person. And we really want to cover a lot of what maybe you have as problems or challenges and be able to give you some expertise and access to ask any questions you have that might be on your mind when you're home in your own facility or when you're looking at problems that might be challenging you and your business. So thank you very much for coming. We are looking today to introduce Dr. Rauber from Brazil. We'll talk a little bit more about him later. And we also have the Dr. Immerseel coming on virtually later. As some of you know, he's been out here quite a few times, so maybe some of you will know him. This is actually Dr. Rauber's first visit to Bangkok. He is Brazilian, worked with BRF, and so it's exciting to have him here to help share a lot of the export challenges that are coming out of Brazil that also comes for your businesses here in Thailand. We have a long program today, but I really hope and wish that you will stay to the end. We have our own speakers trying to introduce our product EnsaPro that's going to cover a whole new facet that we like to think 1 + 1 is 3. And we have our Nasser and Sarah Pahm will be introducing those to you and the values of that today. So to give you a quick introduction to BRI, Bioresource International, we're out of North Carolina in the US, and it has been based on science. So we always think of science as the bottom line. What we mean by that is our base is in the lab. But it's not just the lab. As you all know, if you're in the lab, you can come up with the greatest ideas. But it doesn't always work in the field. So what we like to be able to do is combine what our knowledge is in the field, in the lab, and the field so that we can bring opportunities and new projects that are successful for you in the field, in your plants, and our partners. If you look at the way we started, it's been a long, long journey from 1999. Dr. Jason Shi was original mainland Chinese. He came to the US as a professor at NC State. And he began introducing and looking at enzymes as a way, initially with keratinase, a very new, different type of enzyme to look at degrading feathers to get more protein value out of it. And that was really the start of BRI almost
And it's sad to say, but it's almost 25 years ago. It's a long time. Time flies when you're having fun. And his son, Giles, joined him in 1999, and they actually involved and started the business as BRI out on North Carolina based on the knowledge and the science that were coming from the university. A lot of that was the original, some of you might recognize a product called Versazyme. Versazyme was the first protease that were commercialized as a single protease and not part of a blend, but the value of protease itself in the diet. That was BRI's initial call to fame, in addition to the Valcarase for the feather meal. And so since 1999, we have nothing but grown. And if you look at the scientific background that we've had, it's not only the Versazyme and Valcarase. Now we also have had development into and have built a complete portfolio of enzymes. One of the things that we're proud of is also starting to look beyond enzymes. The core technology at BRI is fermentation. And if you follow a lot of different industries, fermentation has a lot of application today. That was kind of at the forefront 10, 15, 20 years ago, new technology. But if you look at any industry today, in almost any biological, there is a fermentation involved. And that is our core. We have stayed focused within animals. We did not start doing starch or to clothing and industrial application. We stayed focused on the animal and the animals, especially poultry, swine, and aqua. So our technology is developed with the end user in mind. It's not just, hey, look how great this is. We can take this enzyme and now we can do all these things with it. We always focus on how can we do better to help our customers and make our animals grow healthier, safer, and of course bigger. So for us, in the product we introduced in today, EnzaPro has actually been patented in 2017. And since you do the patent, you know we've had to normally do a lot of investigation to make sure that our claims are valid. So we have done a lot of trials in field, in university, and other places to ensure that what we are claiming today and what benefit we bring to the table that are different than what other people are saying or seeing, or to other options like antibiotics. This is something that we are very proud of, and we have a lot of data to support. For instance, if you look at EnzaPro, a lot of feed additives are looked at, okay, how can I save cost? How can I save cost? That's not just the implementation of EnzaPro. EnzaPro is also all the way to how is the value of my flock conformity. If I'm doing an integration and I want to make sure that my birds are within X%, there are benefits to EnzaPro that go beyond just gut health. So for EnzaPro, it's really exciting for us to have the chance to introduce that to you today. If I go, just to remind everybody again, it's not just enzymes. We have a full portfolio of enzymes that covers protease, mannanase, silanase, phytase. But now we're trying to combine that and know and understand more. Enzymes are no longer just for cost reduction, to improve the digestibility of certain ingredients and substrates. Now there's a knowledge around enzymes from our lab, for example, that our silanase has a very good prebiotic effect. So with those things in mind, we're trying to take enzymes to the next level. And so the first thing you see here is, of course, EnzaPro is the first move into that arena where we go beyond just enzyme and cost reduction. So again, just wanted to reiterate, we are based on animal science. We are not industrial. We are based on how can our enzyme improve the life of animals. And that comes back all the way to the fermentation to understand the strains that has an impact from whether it's on the gut health or it's the thermal recovery through pelleting. We are very focused on developing products that support the animal production. And I just want to reiterate that because that is where you see a lot of other companies spreading and taking applications and technology and trying, oh, that we can sell that in animal too.
What, we got to do trials? What are you talking about? So what we're trying to iterate here today and confirm with you, we're beyond enzymes. We're now into the next level of fermentation and the benefits that we can give to you as a customer and prospects and partner, as well as what it can do for you and the animals. So, what was it, 2021? So it's been almost 3 years. I started with BRI, joined Nasser and the team to help more commercialize our products. The fermentation products of the enzymes were pretty much in place. We had to do a lot of marketing evaluation for positioning and all those things to find places where are the real benefits of our portfolio. And so we have been expanding globally even before then, but really reiterated and put it on a growth curve that have taken us into Latin America, into Asia, and with a culmination today, we find partners in our partner BioShine that have joined us here today, and hopefully you all are very familiar with. A great partner for us here in Thailand. We have our partners from Bangladesh. BioGreen are here to do. Also brought some of their colleagues. So we're looking for partners to help spread the word of what our technology can do, how it differentiates from other products that are out there. We're not a me too kind of company. We're not we have enzymes too. Everybody has a phytase. That is not what we are. So keep that in mind. And as we look for growth, we look for partners. And we like to believe in partners. We like to believe that we are not here to put all our people on the ground. We are not here to put our own sales people on the ground. We're here to educate our partners. We trust our partners. We are very selective in how we select our partners so that they get a level of knowledge with our products that brings them as close to our expert Nasser as we possibly can. All right. So just from 2021 when I started, this is the leadership team. And so you can see Giles Shi has been the chairman and CEO since his father has retired. And JJ has really been with the company since 1999 also. He was actually a student of Professor Jason Shi, same as Nasser. You will see him in a little bit. I joined in 2021, so all the technology was grown basically to develop, to fit within the animal sector was done in-house. JJ and our R&D team and our technical service team applying it in the field. And we also recently have added Brad Heidinger. So we are now expanding our fermentation to also help create a piloting facility. Addis is our financial guy. He's also been with us 13, 14 years. So besides me, I'm like the newest one on the ground. But besides that, it is a very solid, long-term team that's been around for a long time. And if you look at in Asia, so we have just added, Sarah has it been a year and a half yet, Sarah? Just 1 year? Less than 1 year, and Ket is almost 2. So we have a new team here that'll help us find the partners, help communicate, and help share the value we bring to the table. So hopefully today, reach out to Ket or Sarah for Asia, among others that are here from BRI today. Today's speakers, I'll do a short intro, but Dr. I'll say Ricardo Rauber, yes. I always get it wrong because it's Spanish Portuguese. You don't say the J, but Dr. Rauber has had a long-standing experience with BRF in their transition from standard production into an NAE facilities along all of their industry. And he was instrumental in helping developing the processes and the challenges that they ran through. So this is a great opportunity to ask questions to understand maybe some of the challenges you see today, he's already seen, and he can help you with ideas or suggestions. Dr. Van Immerseel will go a little bit deeper into the actual gut morphology and help a little bit better understand how can products like an EnzaPro, that is a feed additive, an enzyme, a probiotic, how can that make a difference in the gut?
as opposed to pharmaceuticals. So we'll go a little bit deeper with him in this afternoon. He will join us virtually from Netherlands. So we look forward to his presentation also. We are BRI. It's a pleasure to see you. Thanks for joining us and hope you have a great day today. First, Dr. Yuwares, sorry, if you want to summarize a little bit for the audience. Thank you very much, Flemming. สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่สัมมนาในส่วนของบริษัท BRI วันนี้นะคะซึ่งอาจจะทราบดีว่ามีส่วนของBioShy ซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์นะคะเข้ามาร่วมงานด้วยวันนี้ที่ Framing ได้กล่าวไปเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆนะคะถึงประวัติของ BRI นะคะถ้าถามจริงๆเรามีคนที่เห็น BRI ตั้งแต่ตอนเริ่มในห้องนี้น่าจะมีตัวเองกับ Nasser เริ่มต้นในปี 1999 ที่เขาเริ่มส่วนตัวเนี่ยไปเรียนที่ North Carolina ที่ 1998 นะคะก็จะเห็น fermentation unit ของดร.เจสันชิเนี่ยตั้งอยู่นะคะเราก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตึกเนี่ยเห็นอยู่ตลอดเลยตอนนั้นอาจารย์ทำในส่วนของ product ตัวแรกที่ Framing mention ก็คือตัว keratinase นะคะซึ่งเป็นเอนไซม์ที่อาจารย์เขาได้มาจากแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำพุร้อนตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ทำงานวิจัยที่ดังมากก็คือใช้ตัวคอราติเนสอันนี้ในการย่อยส่วนของตัวที่เป็นฟรีออนของเชื้อโรควัวบ้านะคะตอนนั้นนะก็เลยกลายเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็พัฒนามาใช้ในส่วนของการผลิตขนไก่ป่นนะคะตลอดมาเลยแล้วก็มีโปรตีเอสตัวอื่นๆตามมาซึ่ง Nasser เนี่ยเป็นเจเนอเรชันแรกที่ทำในส่วนของเอนไซม์โปรตีเอสนะคะของ BRI ตอนนั้นเราเป็นนิสิตปริญญาเอกนะคะเป็นคลาสเมทกันแล้วก็ดร.เจสันชิเนี่ยตอนนั้นท่านสอนในส่วนของวิชา Nutrition and Biotechnology นะคะก็ได้เรียนแล้วเจที่เป็น founder co-founder เนี่ยก็เป็นคลาสเมทนะคะก็ได้เรียนด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ยก็พัฒนามานะคะแล้วก็มีจายซึ่งเป็นลูกชายที่จบทางด้านจุลชีววิทยาเนี่ยมาสานต่อในส่วนของงานแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ Enza Pro ก็คือผลผลิตที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องของเอนไซม์แล้วก็เขาพยายามจะให้เอนไซม์มันมีเขาเรียกว่าบทบาทนะคะในเรื่องของการเป็นสารเสริมที่มากกว่าการแค่ย่อยในเรื่องของสารอาหารแล้วก็ release nutrient นะคะด้วยการสร้าง product ที่เป็น symbiotic ซึ่งวันนี้ก็คงจะเป็นหัวใจสำคัญของการนำเสนอในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่จะนำมาให้พวกเราได้รู้จักนะคะซึ่งในส่วนของงานนะคะในส่วนของงานวันนี้ก็จะมีสปีกเกอร์ที่รับเชิญมานะคะก็คือท่านแรกก็จะคือดร. Ricardo Rauber ซึ่งจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ gut health นะคะซึ่งเขาก็เป็นผู้ที่ทำงานอยู่กับบริษัท BRF นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็อยู่ในบราซิลนะคะซึ่งมีประสบการณ์ตรงเรื่องของการจัดการในเรื่องของ health management นะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยดร. Ricardo เนี่ยก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งบริษัท Vetinova นะคะเป็น consultant ที่ดูแลในเรื่องของ Salmonella Control Program แล้วก็เรื่องของ Gut Health นะคะก็จะมาแชร์ในส่วนของท็อปิกแรกส่วนท่านที่2นะคะในช่วงบ่ายนะคะก่อนที่ซาร่ากับนาเซอร์จะมาคุยเรื่องของEnza Pro เนี่ยก็จะเป็นดร. ฟิลิปจากเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็จะคุยหนักๆเท่าที่ดูจากเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของภาวะการอักเสบแล้วก็การaccess ในเรื่องของ stress ที่เกิดขึ้นในภาวะต่างๆนะคะในส่วนของสัตว์ปีกแล้วก็แนวทางการประยุกต์ใช้ในส่วนของสารเสริมเพื่อช่วยในเรื่องของการบรรเทาภาวะการอักเสบที่จะนำไปสู่ภาวะความผิดปกติของทางเดินอาหารนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้เห็นเทคโนโลยีที่เป็น core คือเป็นแกนของบริษัท BRI นั่นก็คือเริ่มต้นจาก fermentationนะคะแล้วก็นำมาสู่การผลิตเอนไซม์แล้วก็สารเสริมที่มีบทบาทมากกว่าการทำงานของเอนไซม์นะคะก็จะขออนุญาตนำเข้าสู่ the first speaker may I ask Dr. Ricardo to be on stage to deliver the topic of maintaining gut wellness under today's commercial practice the Brazilian poultry industry experience please join me to welcome Dr. Ricardo
Yeah, then I give you a chance to sum up. Okay, thank you, Flemming, for the presentation, the introduction, for the invitation of being here. Thank you, Professor, also for the introduction. Thank you all for being here. It's a good thing for me to be here. It's my first time in Thailand, so I'm really happy to be here. It's been 3 days since I arrived here. I get the chance to talk to some of you during this these other 2 days here, and it's a pleasure to me to be here right now and share some of our experiences in Brazil in poultry production. We focus in gut health or gut wellness, as is in our presentation title here. What I'm planning to do here is not bringing you everything that we are doing or we were doing for the past years. And of course, what I'm going to present here is not just my work, but the work of hundreds of people that work in that country, actually thousands of people working in that country in that subject. And I'm trying to bring some information about what we have done and the learnings that we get from those activities that we get there. So first, I would like to introduce you a little bit about the size of the country regarding poultry production in the world. So Brazil is one of the largest poultry producers in Brazil. I have to be, sorry. Okay, so it's better. No problem. So Brazil is one of the largest poultry producers in the world. We produce a little bit over 14 million tons per year of chicken meat. Of course, we have production of turkey meat as well, duck and other poultry. Table eggs, we don't export much table eggs, but we are a large producer. We export a lot of genetic material, day-old breeders and some grandparents as well, because we have DGPs also. That entire production system, including pork, stands for 13.5% of the gross production value of the agribusiness in Brazil. So it's something really huge. Of course, we are second in production. We are first in export. Roughly 1/3 of our production goes abroad, goes exported. We export to more than 150 countries in the world. The main production sites of Brazil, so this is our country, 60% of the production is concentrated in these 3 states in the south. That's where most of the major companies in Brazil started. The oldest one is 85 years old, is the company that I used to work for. It's BRF. It started here in the center of Santa Catarina state. It's the merge of late Sadia and Perdigão, which at that time, like 15 years ago, were the 2 largest companies in Brazil. So everything started here, and it's spreading north on the country, of course, because grain production, corn and soy, is being cropped here. So this is why we are migrating there. So basically, this is Brazil. This is what we do over there, and there is one characteristic of the Brazilian poultry production, that we have a strong relationship in between the companies and the farmers. And this is represented by a contract that they have in between them. This is a long-lasting contract, usually. Like the same farmer could work with the same company for 10, 15, maybe 20 years or more.
their family that continues the business will stay with the same company. Roughly 95% of the farmers don't ever change companies. So this is a characteristic of this production system. What happened is that this farmer provides the labor force, the land, the infrastructure, barn, water, power supply, everything to raise those birds. The company provides with the animals, feed and feed additives, vaccines, medicines, technical support, everything. And by the end of the cycle, this company takes the birds, slaughters them, and sell them to the market. And of course, this is valid for broiler and turkey production. And it is 95% of the market works like that. It's a little bit different with swine, but for poultry, it's that's the standard model that we have.ค่ะก็สรุปสั้นๆนะคะคิดว่าทุกท่านเข้าใจวันนี้โมเดลที่เขาจะคุยเนี่ยเป็นเรื่องของโมเดลที่เป็นการโอเปอเรชันของการผลิตสัตว์ปีกที่เกิดขึ้นในบราซิลนะคะซึ่งบราซิลเนี่ยจริงๆถ้าพูดถึงเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่แต่ว่าเขาเป็นรายที่รองนะคะเป็นรายที่2ที่ใหญ่ระดับโลกแต่ว่าเป็นผู้ที่ส่งออกอันดับ1นะคะของโลกผลผลิตประมาณในส่วนของไก่เนื้อเนี่ยประมาณ14ล้านตัวนะคะก็ส่งออกประมาณ1ใน3นะคะแต่ว่าประเทศไทยเราอยู่อันดับ4นะคะเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ไกลกันมากแต่ว่าจริงๆส่วนของการส่งออกเนี่ยค่อนข้างจะมีระดับที่แตกต่างกันนะคะนอกเหนือจากไก่เนื้อแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของไก่งวงนะคะแล้วก็มีสุกรแล้วก็มีไข่ซึ่งไข่เนี่ยก็ไม่ได้ส่งออกนะคะมากนะแต่ว่าอีกอันนึงที่เขามีก็คือส่งในส่วนของบรีดเดอร์นะคะเป็นไก่อายุ1วันที่เป็นบรีดเดอร์นะคะก็มีการผลิตทีนี้ในส่วนการผลิตของทางด้านบราซิลเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโปรดักชันจะอยู่ทางใต้นะคะประมาณเขาเรียกว่าอาจจะเป็นรัฐของเขาอะนะคะทางใต้3รัฐที่เริ่มต้นในเรื่องของการผลิตแล้วก็ขยายขึ้นไปทางเหนือซึ่งโซนที่จะเป็นโปรดักชันเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตข้าวโพดกับกากถั่วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณตรงกลางๆนะคะซึ่งเขาก็มีบริษัทที่ใหญ่ที่สุดก็คือ BRF เนี่ยก่อตั้งมาประมาณ85ปีนะคะลักษณะของการที่ทำในเรื่องของการผลิตไก่เนื้อเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในลักษณะของ contract farming นะคะก็คงคล้ายๆบ้านเราซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น long term relationship เลยก็คือเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนบริษัทส่วนใหญ่เขาทำ10 ปี 20 ปีนะคะก็ contact อยู่กับบริษัทเดิมเงื่อนไขก็จะคล้ายๆกับที่เรารู้จักก็คือว่าส่วนของบริษัทเนี่ยก็จะให้ในส่วนของ technical support เรื่องของ vaccination เรื่องของยาเรื่องของสารเสริมแล้วก็ให้ในส่วนของพันธุ์สัตว์นะคะส่วนฟาร์มก็ดูแลในเรื่องของแรงงานพื้นที่ในการสร้างในส่วนของฟาร์มนะคะแล้วก็การจัดการนะคะภายในฟาร์มทั้งหมดซึ่งก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงนะคะกับที่บ้านเราค่ะโอเค Okay, thank you. So to go deeper on our subject, I would like to set the scene how things are going in Brazil right now and what we faced in the past few years. Of course, there is a lot of pressure in the world on reducing or even stop using, banning the antibiotics as growth promoters. And this is not different in Brazil. Of course, Europe started, they were pioneer on that. In 2006, they banned all the antibiotics as growth promoters to animal production. There are several other countries in the world. I have much information about North and South and Central America, but also in Asia, Middle East, we know that there are certain pressures to reduce that. So the situation in Brazil is that we have some restrictions in certain molecules. They are banned as growth promoters, but we are still allowed to use other compounds as growth promoters. Essentially, nowadays in Brazil, we have 5 molecules that are allowed to be used as antibiotics, as growth promoters. And, well, some companies still
are still using those. But there is something that's very important, a recent regulation from the European Union that was in place in January last year, which says that every country, every company willing to export to Europe should comply to the same rules as the local producers. One of the biggest impacts of that regulation for Brazilian poultry production is the ban of the AGPs, because we were still using that. Since European Union as a group of countries didn't prohibited that so far, but some customers already did that. So some companies in Brazil were producing AGP-free to comply with some demands of customers in Europe. But since January last year, it's been almost 2 years, all the companies exporting to European Union should comply with that. And this was really problematic because some of those companies weren't prepared to do that. Some of them were. BRF, the company I was working with, was prepared to that. Actually, at that time, it was already 100% AGP free. Other big exporters like JBS were also prepared, but some other smaller companies weren't prepared to that because they were still using. They tried to replace the growth promoters, but that's something that's not that easy to do. Actually, it's kind of easy, but there's a lot of work involved with that. And usually what we see, at least with the European Union experience, is that whenever you decide to ban the use of AGPs, you're starting to see an increase on the use of antibiotics for treatment. So we expected to see that when we started to change the production system for AGP-free, but what we would like to see is that. So we are banning the AGPs, and we are also reducing the usage of antibiotics for treatment. So that's the ideal scenario. That's something that we should look for. And good news is that's achievable. We can achieve that. And, well, I think you can sum up.ก็พูดถึงสถานการณ์ของการใช้ยาปฏิชีวนะในลักษณะเร่งการเจริญเติบโตหรือที่เราเรียกว่า antibiotic as growth promoter นะคะที่เขาย่อว่า AGP เนี่ยจริงๆมันก็ในยุโรปเนี่ยเขาก็แบนหมดแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้ประเทศไหนที่จะส่งนะคะส่งออกเนื้อไปขายที่ยุโรปเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้หลักการอันนั้นนะคะประเทศไทยเราก็ส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นทีนี้อย่างของบราซิลเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับว่าใครที่จะส่งนะคะเนื้อไก่ไปในยุโรปก็ต้อง adopt คอนเซปต์ของการไม่ใช้ยาปฏิชีวนะในลักษณะการเร่งการเจริญเติบโตซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง BRF หรือ JBS อะไรเนี่ยเขาก็ปรับตัวนะคะเพื่อที่จะไม่ใช้ยาปฏิชีวนะในลักษณะของการเป็น AGP นะคะนั่นก็เป็น situation ที่ทุกคนก็ต้องมีการเตรียมการค่อนข้างเยอะนะคะก็คงคล้ายๆกับที่เราประสบอยู่นะคะเพราะว่าบางตัวอย่างในบราซิลเนี่ยใช้ได้ยาบางตัวก็ยังใช้ไม่ได้นะคะก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่ในระยะของการปรับนะคะทีนี้หลักการของการใช้การงดใช้ยาปฏิชีวนะในลักษณะเร่งการเจริญเติบโตเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นนะคะก็คือว่าพอเวลาเราไม่ใช้ AGP ปุ๊บเนี่ยยาปฏิชีวนะที่ใช้ในเรื่องของการทรีตเวลาสัตว์เจ็บป่วยเนี่ยก็จะมีปริมาณที่สูงขึ้นซึ่งมันเหมือนกับว่าเราไม่ใช้ในลักษณะเร่งแต่เราต้องใช้ในลักษณะการรักษานะคะเพราะว่าเราไม่ควบคุมมันก็คือไก่ก็เจ็บป่วยง่ายทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือการที่ว่าถ้าเราไม่ใช้ในลักษณะ AGP ในลักษณะของการที่มัน treat ก็ไม่ควรที่จะมีปริมาณการใช้สูงขึ้นนั่นก็เป็นที่มาของการพยายามหาอะไรก็ตามนะคะที่มาจากธรรมชาติมาใช้ทดแทนนะคะก็เป็นเรื่องของปัจจุบันนะคะโอเค Okay. So basically from now on what we are going to discuss is how to
organize, how to manage the system, the production system to become AGP-free. And there are two, I would say, missions that we have to comply here. First of them is to get the production system ready to replace the AGP. So we have to work and enhance the production system, and I will discuss a little bit more about that. And later on, we are going to discuss about actually replacing the AGPs on the production system, on how to decide which products to use, how to replace the AGPs, what we should do and look for when we are replacing the antibiotics as growth promoters. So first of all, how are we going to prepare the system? And this is one experience that we had because in the 1990s, some companies in Brazil were already exporting to Europe. And the customers over there were already asking for AGP-free production. So it wasn't like 20-30% of the production that was AGP-free, but roughly 2-5% actually was since the 90s. But what we saw at that time was production wasn't that easy. Performance was worse. Costs were higher than the traditional production. And if we are willing to change that, to migrate to AGP-free production, we should enhance that. We should improve that because it's not sustainable. And one thing that we have learned is that we need to improve our biosecurity protocols, especially those related to isolation and traffic control. So we reduce the challenge that our animals are facing during their lives. So basically, that's what we should do. And well, when we talk about isolation, biosecurity and isolation, usually we think something like this. This is a breeder farm. It's very isolated. Yeah, you see the entrance of the farm here. People working in the farm, they actually live at the farm. So very low risk here for any kind of infectious disease. And this is another example of a broiler farm. You can see no other farm around. It's very isolated. So we have quite no challenge here, or at least it's quite easy to prevent any disease for entering those farms. Unfortunately, that's not the case for most of the production system. This is a screenshot from Google Earth. It's an area of 5.5 square kilometers. This is my hometown. Right here is my parents' home. I grew up here for 17 years. And this is my father's layer farm. So I grew up in a layer farm. I know chickens for a very long time. And on this area, we can count 13 different poultry farms. We have broiler farms, we have layer farms, and we have also breeder farms here. This is a mess. This is a nightmare from a biosecurity standpoint. You can see my father's farm here. It's less than 200 meters from a broiler farm here. This broiler farm is from one integrator. This broiler farm is from another integrator. So different biosecurity standards, different vaccination programs, different everything. So how are we going to deal with that? And as I told you, in that region of the country, it's in the very south part of the country, it's a very old production system. So most of the barns are open. So it's even worse if we think about the transmission, the probable transmission of diseases. So this is something that we have to work with. Would you like to? Yeah? ค่ะก็พูดถึงเรื่องของ
โมเดลทางบราซิลนะคะเขาก็บอกว่าถ้าจะปรับเปลี่ยนในลักษณะของการไม่ใช้ยาปฏิชีวนะมันมีความจำเป็นต้องเตรียมพร้อมอยู่2ด้านอันดับแรกเลยก็คือเตรียมเรื่องของระบบการจัดการนะคะกับอันที่2เนี่ยก็คือ replace หรือว่าใช้สิ่งอื่นมาทดแทนการใช้ยาปฏิชีวนะในลักษณะการเร่งการเจริญเติบโตซึ่งในพาร์ทแรกเนี่ยเขาจะพูดในเรื่องของการเตรียมในเรื่องของระบบการจัดการนะคะอย่างที่เขาบอกนะคะว่าเขาก็จะโฟกัสอยู่ตรง2ส่วนก็คือเรื่องของ isolation กับ traffic control นะคะว่ามันควรจะเป็นอย่างไรนะคะเขาก็ยกตัวอย่างเรื่อง biosecurity คือถ้าฟาร์มเนี่ยมัน isolate ออกไปอยู่ใน area ที่มันแยกออกไปเลยไม่ได้มีการข้องเกี่ยวหรือว่าใกล้เคียงกับฟาร์มชนิดอื่นมันก็จะค่อนข้างเป็นอะไรที่ปลอดภัยความเสี่ยงต่ำนะคะอย่างที่เขาโชว์คือฟาร์มอย่าง breeder farm เนี่ยจะเห็นได้ว่าในฟาร์มเองก็ยัง isolate zone ออกไปโดยมีกำแพงของต้นไม้ล้อมรอบนะคะแล้วก็หรือฟาร์มของบรอยเลอร์ที่มันอยู่กลางทุ่งเลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนั้นนะปลอดภัยแต่ว่าอย่างในภาพนี้นะคะเป็นภาพของบ้านเกิดของเขาซึ่งคุณพ่อของดร. Ricardo เองจริงๆมีฟาร์มไก่ไข่นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าในแอเรียนี้มีทั้ง13ฟาร์มซึ่งมีความต่างกันในเรื่องของระบบการระบายอากาศเรื่องของ vaccination program เรื่องของการจัดการ biosecurity อะไรก็ต่างกันหมดแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใกล้ๆกันมากเลยเดินข้ามถนนมาก็ถึงอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันคล้ายๆภาพของนครปฐมฉะเชิงเซาบ้านเรานะคะที่ว่าเขาก็ทำกันมาแบบนี้ในอดีตอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเพราะว่าอย่างระบบของการเลี้ยงก็จะเป็นโรงเรือนที่ระบบเก่าเพราะนั้น biosecurity อะไรเนี่ยก็จัดการยากก็เป็น challenge อย่างหนึ่งโอเค Okay, thank you. Did you say nightmare? Did you say nightmare for them? Did Nightmare? you translate that? That's No, a nightmare. It's a nightmare. This situation. I use a like softer word. Okay, no, I'm kidding. Well, that's real life. We have to work with that because we are not going to change that much. Maybe we are going to improve the facilities. Maybe we are going to build larger facilities so we can exclude some of those farms. But essentially, the density of poultry in that region is not going to change. So we have to put some procedures in place so we can at least virtually isolate those farms. And from what we've learned, we should at least do what's here in this example. This is also a broiler farm, and we divide this broiler farm in 3 different areas. Basically, we have a fence to isolate that farm. What's outside of this farm, we don't have anything to do with it. We don't manage that from a biosecurity standpoint. We don't have anything to do with that. So this is a dirty area. We don't mind that. But once we go inside that farm and we are around the barns, we are on what we called a semi-clean area. So there's where we can do something to prevent some kind of contamination, some kind of infection. And eventually, we are going into the clean area, which is inside the barns. And to go from one area to another, from the dirty area to the semi-clean to the clean area, we have to put some procedures in place. So we cannot bring any contamination with us. And those are... I don't like to say that those are the most important points in biosecurity procedures, because they don't. Everything is important in biosecurity, but those are the most commonly points that we have mistakes or that we have fails, that we fail to comply. So bathing, maybe it's necessary, maybe it's not, but once we decide that we need to bathe to enter a farm, we have to comply every time with that. And not just the visitors, also the farmer. So if that's in place, everyone must comply with that. And the same thing goes with those other points. Changing clothes and shoes and hand sanitation,
disinfection of the shoes, quarantine, and this is people quarantine and also equipment quarantine or material or vehicles, wherever. And we need to keep a record of all the access that we have on those farms. Of course, those records, they are not going to solve anything, because if something happens, it's not some signature in a piece of paper that's going to prevent a bacteria or a virus to infect those birds. But once we have a problem, we can go back to those records, and we have traceability of that, and we can prevent further cases to happen. That's why it's here. Pest control, rodents and insects, they are very important because they stay in the farm even when we take the birds out, and they might be some kind of reservoirs of infectious agents. So they keep contamination into the farm. Birds as well, we cannot prevent them to fly into the farm, but we can prevent them to fly into the barns. And that's really, really important. And we have to deal as well with the disposals of the production system. Dead birds, the litter, after using that litter, cleaning and disinfection, we have to deal also with those points as well. ค่ะก็เรื่องของระบบนะคะการจัดการเรื่อง biosecurity เขาก็ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเราแบ่งarea หรือว่าพื้นที่ในส่วนของฟาร์มเนี่ยออกเป็น3ส่วนนะคะพื้นที่สกปรกก็คือด้านนอกที่อยู่นอกรั้วนะคะซึ่งเราก็คงไม่ได้ทำอะไรกับการจัดการตรงนั้นนะคะแล้วก็ถัดเข้ามาเป็นกลุ่มที่เขาให้ชื่อว่า semi clean ก็คือค่อนข้างแบบสะอาดขึ้นมาละเป็นโซนที่อาจจะเป็นโซนด้านนอกนะคะด้านนอกโรงเรือนแล้วก็ส่วนที่3ก็คือส่วนสะอาดก็คือด้านในโรงเรือนปัญหาก็คือว่าเราจะควบคุมการปนเปื้อนในเรื่องของเชื้อโรคนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ยังไงถ้ามีการเขาเรียกว่าทำงานหรือว่ามีการเดินทางเคลื่อนที่นะคะของรถของคนจากโซน3ก็คือโซนสกปรกมาเข้าโซนที่อยู่ในสวนฟาร์มกับโซนที่เข้าไปในโรงเรือนเพราะนั้นอันนั้นก็คือทุกๆจุดเนี่ยมันก็ต้องมีในเรื่องของข้อปฏิบัตินะคะในลำดับที่จำเป็นที่ต้องยึดปฏิบัติทีนี้สิ่งที่เขาโชว์ในสไลด์เนี้ยก็คือว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบสำคัญจนทุกคนไม่รู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาโชว์มาเพราะว่ามันมักจะพบข้อผิดพลาดหรืออาจจะเป็นจุดที่ละเลยแล้วนำมาสู่ปัญหาได้ค่อนข้างง่ายนะคะตั้งแต่เรื่องของการอาบน้ำเขาก็บอกว่าจริงๆจะอาบหรือไม่อาบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าตัดสินใจว่าต้องอาบคือทุกคนต้องอาบนะคะไม่ได้เหมือนฟาร์มบ้านเราด้วยว่าถ้าจะมาฟาร์มแล้วเขาบอกว่าฟาร์มเนี่ยต้องให้อาบน้ำแต่ว่าบางคนบอกว่าไม่สะดวกอาบอะไรเงี้ยก็เข้าได้อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะถ้าเกิดว่าจะทำทุกคนก็ต้องทำด้วยกันนะคะก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้าจริงๆสเต็ปพวกนี้เหมือนกับเราหมดเลยนะคะเรื่องของการล้างฆ่าเชื้อรองเท้าการควอรันทีนส่วนของรถหรือว่าการขนส่งอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการเก็บเรคคอร์ดคนที่เข้าออกเพื่อเอามาใช้ในเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับในกรณีที่เกิดปัญหาการจัดการพาหะนะคะที่เป็นนกกับหนูนะคะซึ่งพวกนี้จริงๆเขาก็บอกว่าสำคัญเพราะว่าแม้ว่าเราจะเอาตัวของสัตว์ที่เราเลี้ยงออกไปแล้วเรื่องของโรคที่มีอยู่ในตัวสัตว์ออกไปแล้วแต่ว่าสัตว์พาหะพวกนี้สามารถเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้นะคะที่สำคัญที่สุดคือต้องป้องกันไม่ให้มันเข้าไปในโรงเรือนนะคะแล้วก็เรื่องการจัดการสัตว์เสียชีวิตเรื่องการจัดการในเรื่องของพื้นคอกนะคะการฆ่าเชื้อการทำให้มันเขาเรียกว่างดการ contaminate นะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญค่ะโอเค good Okay, thank you. So just a few examples of how we can manage to comply with those procedures that we have. This is a broiler farm also. We can see that's a fence surrounding that farm. It's a fence that prevents other animals to enter that farm. Also, it's to keep people out of the farm, not to enter these facilities. And here,
there's a building that's the entrance of the farm. We are able to do some procedures here, changing clothes, changing shoes, something like that. If it's meant to have bath, that's a shower here. We have a structure here to disinfect vehicles. You can see that the feed bins are inside the farm, so the feed truck has to enter the farm, but prior to that, it needs to go through cleaning and disinfection. Any other vehicle or equipment that's meant to enter the farm also passes through here for disinfection. Well, that's something very important. But there are some challenges that with this, it's not enough to prevent the entering of a disease, of a microbial. Sometimes, as I spoke to you, we have very old farms, very old barns in Brazil still, and sometimes we have to open those barns so we can ventilate, so we can keep temperature as low as possible. If we need to do this, we might do, no problem, but maybe it's not very clear in the picture. But this is a net, a metal net that prevents birds to go from outside to inside those houses. And we have to prevent that because, as you can see, this is a picture from the semi-dirty area of a farm. Here we had water from the rain for some time, and maybe you can see we have some footsteps here of birds, because birds come here to drink that water, and if we have this barn open, eventually those birds are going to go into the barn to eat broilers' feed and something like that. And that's a good chance of contamination of those birds. And this is not just for bacteria, this is also important for several viruses. Nowadays, we are facing some challenges in Brazil with highly pathogenic avian influenza. It's still just on wild birds, but it's a risk. So 100% of the farms in 2012, if I'm not mistaken, so 10 years from now, they only could place birds inside, broilers inside, if they are isolated with this kind of net. So it's not possible to build a farm or to have a farm, to own a farm, and willing to place broilers in there if you don't have this kind of isolation. So it's mandatory in Brazil, and most likely this is what is keeping avian influenza out of our commercial birds. So that's something important. Of course, not just for influenza, but for other agents or other contaminants as well. ค่ะก็เป็นตัวอย่างนะคะสั้นๆก็คือว่าอย่างภาพก่อนเนี่ยก็คือเหมือนเขาก็จะมีตัวอย่างฟาร์มที่คิดว่ามีระบบ isolation ที่เหมาะสมนะคะก็มีตัวของกำแพงหรือรั้วนะคะกั้นภายนอกภายในแล้วก็เวลาก่อนที่จะเข้าไปในฟาร์มก็จะมีตัวอาคารซึ่งสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทำการเขาเรียกว่าป้องกันในส่วนของการ contaminate จากภายนอกเข้าข้างในอย่างยกตัวอย่างของ biosecurity ในภาพนี้เป็นเรื่องของ isolation อีกอันหนึ่งก็คือจะเห็นได้ว่าตามธรรมชาติมันก็จะมีนกซึ่งสามารถเป็นพาหะนะคะของเชื้อโรคโดยเฉพาะอย่างในบราซิลตั้งแต่ปี 2012 เรื่องของการป้องกันปัญหาเรื่องไข้หวัดนกเขาก็จะบอกว่าจริงๆตัวของฟาร์มจำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องของสมมุติว่าเป็นฟาร์มที่ไม่ได้มีระบบที่ดีมาก่อนอย่างน้อยก็จำเป็นจะต้องมีในเรื่องของตาข่ายกันพวกสัตว์พาหะที่จะเข้าไปข้างในนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการเป็นต้นเหตุการระบาดของโรคไข้หวัดนกนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วยในการคัดกรองปัญหาอื่นๆได้ด้วยค่ะโอเคOkay. So same goes with equipment and vehicles. We need a place to clean and disinfect those vehicles. So this concrete floor with some kind of system or structure to disinfect those vehicles, to clean those vehicles. Wherever, for example, in this case here, this is a breeder farm, and this tractor
is used outside the farm to do some activities out there, and this happens on a daily basis. So every day in the morning, they take this tractor out of the farm. They use to do those activities out there, and early in the afternoon they come back with this tractor here, and they have to clean and disinfect because they have some activities in the afternoon that they need this equipment to do. So this is something that happens every day. And every day, every time, we need to do this as perfectly, as better as we can. So we need some kind of infrastructure to do that. We cannot basically do that anyways. We have to. We need at least a minimum infrastructure to do that. Another key point here is what we ask people to do whenever they are willing to enter the farm. Of course, we have to limit people access to those farms, to those who are essential to the production. So the farmer workers, the technical team that provides technical assistance, the veterinarian, the nutritionist eventually, but basically that's it. There's no need for other people to enter those farms. However, whoever enters those farms, they have to comply with some procedures. Something that's very important: hands and shoes or feet, those are the most important disease transmitters. So we are actually the most responsible, the biggest responsible of carrying diseases from one place to another. And that happens via our hands and our shoes. So we need to wash hands, sanitize hands. With shoes, we have some options. We might wash them and disinfect them. We might use coveralls, something that goes over our shoes. We might change those shoes, but essentially we need to disinfect them as well. So it's not just a matter of cleaning them, but also disinfecting them. So here are some other examples. Some farms have this structure here, this building. So it's a good infrastructure to perform those procedures. Sometimes in older farms, we don't have that, just the gate. So the farmer needs a place to at least change his boots. So it doesn't matter if you have a last generation farm or if you have a farm that's like 40 years old or more. There are ways to comply with those procedures. And here you can say visitors, they don't change clothes, but they use coveralls. Just to show you that sometimes I actually go to the field, I visit farms as well, and I have to use those coveralls. This is a guy that actually works at the farm, so he don't use his coveralls, but this is a changing of clothes that exclusively for use inside the farm. Once he leaves the farm, he changes that clothes, he uses another set of clothes to go home, to have lunch. Once he comes back, he changes into the clothes of the farm. Several farms have shoes that are exclusively for each barn. If they don't have that, they use also a coverall on the shoe, so they don't bring contamination from outside the barns to inside the barns. So those are very common practices, and we've learned that although they might seem very simple procedures, they are very important to keep contamination out. And the case that I mentioned before, that although we had some AGP-free production, but we had some troubles with performance and we have some troubles with costs, this is why we didn't perform well, because we were
we were every time recontaminating our flocks. So we learned that, and since we've learned that, we started to do these procedures every time for every broiler farm in the country. ค่ะก็ตัวอย่างนะคะที่ดร. Ricardo ยกตัวอย่างมาอันแรกเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องการป้องกันการ contaminate จากโซนที่เป็นโซนสกปรกอย่างเช่นรถแท็กเตอร์ของฟาร์มออกไปทำงานตัดหญ้าด้านรอบนอกนะคะเวลาเข้ามาข้างในเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นว่าเราไป3ครั้งแล้วแค่ล้างทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อ2พอแล้วอีกครั้งนึงไม่ต้องเปลืองเลยอย่างเงี้ยคือทุกครั้งคือต้องทำเป็นการป้องกันนะคะที่ชัดเจนมากแล้วก็รถทุกคันที่เข้ามาก็ต้องผ่านการฆ่าเชื้อนะคะในส่วนของการเข้ามานะคะในส่วนของฟาร์มเนี่ยก็คือต้องมีขั้นตอนเหมือนที่เรารู้นะคะมีการล้างมือฆ่าเชื้อนะคะก็ใช้รองเท้าที่ใส่เข้าเนี่ยก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนทำความสะอาดฆ่าเชื้อเลยแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเลยหรืออาจจะใช้รองเท้าที่อาจจะใช้ซ้ำได้แต่ว่ามีตัว cover ก็คือมีที่สวมนะคะชุดก็เช่นเดียวกันถ้าจะเข้าไปส่วนของโรงเรือนเขาก็จะมีชุดอย่างในภาพที่เห็นเนี่ยนะคะก็เป็นลักษณะของการพยายามที่จะทำลักษณะของขั้นตอนเพื่อป้องกันการ recontaminate เพราะจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาเน้นก็คือว่าปัญหาของเขาที่ทำให้ขั้นตอนพวก biosecurity เหล่านี้จำเป็นที่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าการที่เขาเกิดการ recontaminate ของเชื้อเป็นประเด็นที่ทำให้ลักษณะของการให้ผลผลิตเนี่ยไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีเพราะนั้นกระบวนการเหล่านี้จึงมีความจำเป็นที่ต้องทำนะคะเป็นอย่างมากเลยนะคะบางทีในบางที่เขาอาจจะมีรองเท้าที่เข้าเฉพาะโรงเรือนนั้นเลยก็ต้องเปลี่ยนนะคะถ้าในกรณีของฟาร์มบางฟาร์มที่ facility อาจจะไม่พร้อมเรื่องของตัวอาคารที่จะเข้าไปเปลี่ยนรองเท้าไปฆ่าเชื้อไปอะไรไม่พร้อมเขาก็จัดทำที่หน้าฟาร์มเลยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าแม้เราจะเห็นว่ามันดูแบบไม่ได้สะดวกสบายแต่ว่าขั้นตอนพวกนี้จริงมันมีประสิทธิภาพเพราะว่าแค่เราได้ทำมันก็คือการป้องกันที่สามารถใช้งานได้นะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขายกมาให้ดูค่ะซึ่งก็เป็น normal practice ของฟาร์มของเราอยู่แล้วด้วยนะคะโอเค So eventually, of course, we managed to understand that those procedures were very important, and we kept telling people that you have to comply with that. We walked to the farms and talked to the people that worked on the farms and try to explain the importance of that. But whenever we are dealing with bacteria, viruses, that's something that's not really easy to demonstrate, because we can say it's important to isolate a farm, but what does that mean actually, and how we explain that to a farmer, to a person that's working on that farm. So we started several not trials, but we started to try to collect information so we were able to actually demonstrate that. And this is one example. I have actually two examples here, one related to our shoes and one related to our hands to demonstrate that. And those were very important works that really helped us explaining to people why those procedures were important. In this one, we took several farms. We divided those farms into two groups. One group was consistently negative for Salmonella. Those are broiler farms. And when I say consistently negative for Salmonella, I'm meaning that in the past 1 year, we didn't have any positive result for Salmonella on those flocks. The second group we called the recidivist groups, which means in the past year they have at least 2 positive flocks on those farms. So they were considered high-risk farms for Salmonella infection. And we are talking about Salmonella Heidelberg because this serotype was the most prevalent on that particular region of Brazil. And we started collecting samples on those areas that I mentioned before.
So we collected samples in the clean area, which is the barn. We collected samples in the semi-clean area, the yard of the farm, and we collected samples around the farm on the dirty area. One key point here is the sample collection was performed after we completed the downtime procedures, the cleaning and disinfection procedures on those farms. And as you can see here, on the clean area, those procedures were very effective. We didn't have any positive result in any of those farms. So inside the barn, we have negative. So basically, there's no salmonella in there. And how can we explain that in some farms, at the point where we sample the birds for salmonella, then we get positive result? Where did the salmonella come? And when we look at the semi-clean area and the dirty area, we see that in high-risk farms, we have 13-12% of positive results on those areas. And even in negative farms, we have 1 or 3% positive results for salmonella in the outside, which means salmonella is walking into the barns, not with their own legs, but with our legs. So we are bringing salmonella into those barns. Once we did this work and we started to explain that to the farmers, it became more clear about the importance of the biosecurity procedures. That's why we started doing that. And another example is with the hands. We took samples, swab samples of hands of farm workers before washing their hands, so you can see that some bacterial growth here. After washing with water and soap, and you can see there's still some bacterial growth on those hands. And we also sampled after washing with soap and water and disinfecting those hands with alcohol. So you can see no growth in here. And this is the standard procedure for farms. But sometimes they only go through here. Sometimes they don't even use soap. They just use water, and they think it's clean. But the truth is, we have to do the entire procedure so we can be really, really good at it. Well, you can go. โอเคค่ะก็เขาบอกว่าในการที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการรีคอนทามิเนตเนี่ยนะคะก็อาจจะพูดเฉยๆไม่ได้เขาก็เลยมีตัวอย่าง2ตัวอย่างที่เขาทำเพื่อแสดงให้เห็นว่าโอกาสการรีคอนทามิเนตเนี่ยมันมีเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะในตัวอย่างที่ทำเนี่ยมีตัวอย่างที่การรีคอนทามิเนตโดยการติดมากับรองเท้ากับอันนึงก็คือการรีคอนทามิเนตโดยเชื้อมากับมือนะคะอันแรกเนี่ยที่เขาแสดงให้เห็นก็คือว่าเวลาเขาแยกโซนในฟาร์มออกเป็น3โซนอย่างที่บอกว่าโซนนอกฟาร์มก็คือ dirty สกปรกแล้วก็รอบๆโรงเรือนก็เป็นเซมินะคะแล้วก็ในโรงเรือนก็คือ clean แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อเสร็จสับทั้ง3โซนเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บก็ทำการเก็บตัวอย่างนะคะเพื่อที่จะมาตรวจดูเชื้อซัมโมเนลลาไฮเดนเบิร์กซึ่งเป็นเชื้อที่เขาบอกว่าสำคัญในบราซิลปรากฏว่าในส่วนที่เป็นแอเรียสะอาดเนี่ยหลังฆ่าเชื้อเรียบร้อยเนี่ยนะคะก็ไม่พบนะคะการคอนทามิเนตไม่ว่าจะเป็นฟาร์มคือจริงภาพเป็นนิดนึงฟาร์มที่เขาทำเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น2กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นฟาร์มที่ภายในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เจอการปนเปื้อนของเชื้อซัมโมเนลลาเลยนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็น high risk ก็คือในระยะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอการคอนทามิเนตของเชื้อประมาณ 2-3 ครั้งเจอ positive เขาก็ทำใน2ฟาร์มนี้นะคะโดยทำ3จุดนะคะก็อย่างที่บอกว่าจุดสะอาดจุดเซมิแล้วก็จุดสกปรกปรากฏว่าทั้ง2ฟาร์มเนี่ยจุดที่อยู่ในโรงเรือนนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดที่เป็น negative หมดหรือจุดที่เป็นฟาร์มที่เป็น high risk เนี่ยถ้าสะอาดปุ๊บเนี่ยก็คือไม่เจอแต่ว่าพอมาเป็นแอเรียที่เป็นรอบๆ
โรงเรือนไอฟาร์มที่มีการเจอ positive salmonella ประมาณ 2-3 ครั้งต่อปีเนี่ยปรากฏว่าพบ positive ของ salmonella เนี่ยประมาณ 13% นะคะแล้วก็ถ้าเป็นนอกฟาร์มเลย outside เนี่ยนะคะฟาร์มที่มี high risk เนี่ยก็เจอประมาณ 12% positive ในขณะที่ฟาร์มที่เป็น negative เองเนี่ยนะคะว่าไม่ใช่ว่าไม่เจอนะคะก็เจอว่าหลังทำการฆ่าเชื้อเนี่ยในส่วนของ semi clean area เนี่ยเจอ positive อยู่นะคะประมาณ 0.7% แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเจออยู่ประมาณ3.5% นั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะติดมากับรองเท้าของผู้ปฏิบัติงานก็มีดังนั้นเนี่ยในเรื่องของขั้นตอนของการที่จะต้องฆ่าเชื้อทำความสะอาดฆ่าเชื้อรองเท้าก็สำคัญนะคะทำให้คนงานเนี่ยเขาตระหนักส่วนอีกอันนี้ที่โชว์อยู่ในสไลด์เนี่ยนะคะเป็นตัวอย่างการล้างมือนะคะแล้วดูว่าปลอดเชื้อไหมถ้าไม่ล้างเจอแน่นอนนะคะถ้าล้างด้วยสบู่เจอน้อยลงแต่ถ้าล้างด้วยสบู่แล้วตามด้วยการฆ่าเชื้อต่ออีกครั้งหนึ่งด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะเป็นเนกาทีฟเลยซีโร่เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนเหล่านี้เขาก็ดึงเอามาใช้นะคะเพื่อป้องกันการรีคอนทามิเนตภายในฟาร์มนะคะเพราะว่ามันเป็นปัญหาของการสูญเสียโอเค Okay, thank you. So essentially what I'm trying to say here is that we have to worry about whatever is the procedure that we're putting in place because we can bring some kind of contamination from outside the barn into the barn or from outside the farm into the farm. It's true for Salmonella, it's true for Clostridium, it's true for E. coli, it's true for viruses. So it doesn't matter the type of contaminant. It just matters that it's important for us to know how they can be transmitted so we can cut that transmission. And another point here is that we already knew that because if we are putting procedures in place, it's because we know that hands and shoes are important for disease transmission. But those works here, they were very important for people education. So we have to educate people working there. It's not just telling them what to do, but we have to tell them why they have to do that. So that's easier for us to achieve the results that we want to if we explain that for them. So that's the final message for part 1. ค่ะเขาก็ฝากเอาไว้นะคะว่าประเด็นมี2ประเด็นคือ1ต้องตัดตอนการคอนทามิเนตจากสกปรกมาเซมิแล้วก็เซมิเข้ามาในบานนะคะอันนั้นคือ1คือต้องตัดตอนให้ได้ก็คือขั้นตอนที่ต้องทำกับอันที่2เราไม่แค่บอกคนว่าต้องทำแต่เราต้องให้ความรู้เขาว่าเขาต้องทำเพราะอะไรเหตุผลที่ต้องทำมันจะนำไปสู่ข้อดีอะไรนะคะอันนั้นก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญค่ะที่เขาฝากเอาไว้โอเค that's it. Okay, thank you. So I think I'm a little bit ahead on schedule, but I'm going definitely to use this time that's sparing now on the second part. So I think we will take a break and we should come back around 10:50 and with the QA session probably at the end of part 2. Okay? yes. All right. So if anyone have any question you can write down or you might want to ask him directly at the end of part 2 after we come back at 10:50. Thank you.